Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauloan, Ivory. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay a bimmaba ti profit ti kompania manipud sika ti nagmanager? Nagkamaliak sa met a nangdutok kenka. Nairana la siguro, Papa. Ngumatonto inton sumaruno a bulan. Ikkanka pay iti maysa a gundaway. No bumaba latta ti profit ti kompania, kapilitan a sukatanka a manager. Malugi laeng ti kompania no kastoy. Saan koma met, Papa. Kaykayatyo kadi a sabali a tao ti agbalin a manager iti bukodtayo a kompania? Uray sabali a tao no la ket ti ad-adu ti profit, ti mangimanehar iti negosio ket saan a kumkomporme wenno kinnabagian no di ket ti nalaing a mangimanehar ti kasapulan. Nabayagka bassiten a nagturpos iti kursom, ngem dika met la makastreken iti trabahom, anak. Kabayatan ti panagurayko iti applicationko iti maysa a kompania, adda nakitak nga agkasapulan iti part-time housekeeper iti maysa a mansion, Nang. Nagturposka iti kolehio, ngem sumrekka a kas housekeeper? Kapilitan, tapno adda igatangtayo iti agasyo. No maibus dayta agasyo, awanen ti igatangtayo. Ladingitek, ta manipud awanen daydi tatangmo, agrigattan. Uray koma no saanak a masakit a kastoy. Awan ti basolyo iti mapaspasamak, Nanang. Saan koma a dayta ti panunotenyo. Makitak ngamin ti panagsakripisiom, anak. Uray nababa a trabaho, saanmo nga atrasan tapno laeng adda igatangmo iti agasko. Oh, in-check ni Papa dagiti records. Bimmaba kano ti kita ti kompania iti las-ud ti 3 a bulan. Kasta kadi? O ket, ania ti kuna ni Sir? Imbagana ketdin a sukatannak kano a manager. Sigurado nga uray sika ket maapektaran, ta kanayonta nga agkadua. Delikado ngarud no kasta. Oh. Ania ita ti aramidenta? Manipud nag-resign ti sigud a kaduata, kastoy metten ti mapaspasamak. Kasapulan ti kasukatna. Asino ti dakdakamatem? Ti nagturpos iti business administration a kaduata iti opisina. Oh, no apay met ngamin a nag-resign daydiay? Ladingitek nga ibaga, bro. Dina kano kayat ti panagsasaom ken ti kinaseriosom. Daytoy ti mansion nga agkasapulan iti part-time housekeeper. Adda babai iti uneg. Agdurbelak man. Umasidegen ti babai. Ania ti maipaayko kenka? Nakitak ngamin nga agkasapulankayo iti part-time housekeeper, Nana. Saanmo kadi nga ammo ti kayat a sawen ti housekeeper? Agtagibalay ti kayat a sawen daydiay. Ammok met, Nana. Kabaelam ti agtrabaho? Kas koma iti agdalus ken maibaon iti dadduma pay a trabaho iti uneg ti balay. Iti dayta nga itsuram, kabaelam dagita a trabaho? Kabaelak, Nana. Naruamak iti trabaho. Ala, alaenka, ngem saanka a permanente, a. Depende iti ibaga ni Sir. Awan ngamin kaduak nga agdalus idiay uneg ti mansion. Mano kadi ti amo dita uneg, Nana? Duada. Ala, umunegka ngarud, ta rugiam ti agdalus. Siak ti mayordoma ditoy. Idiay ti ayan dagiti maaramat a pagdalus. Agmapka, ken agpunaska kadagiti amin a tugtugaw, ken punasam dagiti sarming ti tawa. Wen, Nana. Ayan ngay dagiti boss, Nana? Apay a sapulem ida? Napanda idiay trabahoda. Umaydanto a no malpas ti opisina. Kasta kadi? Part-time ti imbagayo. Mano kadi nga oras ti panagtrabahok ditoy? Kada Lunes ken Biernes ti umaymo ditoy. Rugiam ti agdalus iti ala 1 iti malem agingga a dida sumangpet. Agawidak kadin kalpasanna, Nana? Ket wen a, part-time ngarud. Saanka met nga stay-in ditoy. Nasayaat met, tapno makaawidak, ta awan kadua ni nanangko. Damagko nga agbabawi kano ni Sir Ramil a nangdutok iti anakna kas manager tayo. Nakadamagam? Imposible met dayta. Ket anakna met ni Sir Daniel. Nangngegko ti saritaan da Sir Daniel ken Sir Carl. Kasta kadi? Asino ngata ti mabalin a maital-o iti posisionna ken maikkat manen? Rumbeng nga siak ti maital-o ti posisionna, ta nabayagakon ditoy. Apay koma a sika ket kanayonka met a late? Addan sa met ibagbagam, Jenny. Kontrakan sa met iti imbagak. Ha? Ay, saan met. Urayentayo ti ibagada iti ngato. Adda man damagek, sir. Agpayso kadi ti imbaga ni Wilma nga adda namnama a maital-o ti posisionna? Ania? Nakaammoanna kano ti dayta? Diak man ammo, sir. Kunana a nangngegna kano ti saritaanyo a dua ken ni Sir Daniel. Salawasaw a talaga daydiay a Wilma. Kunana pay nga isu kano ti rumbeng a maital-o iti posision. Ambisiosa. Koma met no mayat ti records ken performance-na iti opisina. Dayta met ngarud ti napanunotko idi imbagana dayta, sir. Adda kadi announcement ti CEO no maangay latta ti Foundation Day celebration ti kompania? Uray imbagana nga adda lugitayo, bro? Tinawen a maang-angay dayta, saan kadi? Ammom met ni Papa, dina kayat nga ipakaammo kadagiti gagayyemna a negosiante no adda parikut ti kompania. Sabagay, dayta nga agpayso ti ugali ni Sir. Adu la ketdi a negosiante ti awisen manen ni Sir. Adda kadi nakasagana a partnermo iti dayta a selebrasion, bro? Awan ti ammok a partnerko. Ha? Sapay sigud a masapul nga adda partnertayo iti dayta nga okasion. Ituloymo a dalusan ti salas. Masapul a nasileng dagiti amin a makita ditoy. Matungpal, Nana. Madamdama, addanton da Sir. Kasta kadi, Nana? Saanda kadi a naunget? Naungetda a no adda kapkapoy ti trabahadorda. Isu a lalaingem, danga. Wen, Nana. Ammok ti agtrabaho. Ken saanak nga ignorante. Makita a. Mala, panawanka man laengen ditoy. Pimmanawen ti suplada a mayordoma. Ha? Kasla adda umul-uli iti agdan? Ti ngata boss dayta? Sika kadi ti innala ti mayordoma a kaduana ditoy mansion? Ha? Ay, good afternoon, sir. Ay, nagtaeran. Napintaska. Awan kadi sabali a Mastercam? Ta iti dayta a kinapintasmo, housekeeper ti trabahom? Dakes kadi ti housekeeper, sir? Maymayat daytoyen, ngem ti dancer iti club, uray nangato ti sueldo idiay. Adda malagipko. Adda ipatrabaho kenka. Ngem iti maysa a kondision. Trabaho? Ken adda kondisionna? Wen, agkasapulanak iti partner iti maangay a Foundation Day celebration ti kompania. Partner? Nayon kadi ti trabahok a kas housekeeper dayta, sir? Bayadanka. Pagsaritaantanto ti kondision. Adda kadin naalam a kaduam ditoy mansion? Nakitak a naikkat ti nakapaskil a wanted housekeeper. Addan, sir. Nangrugin a nagtrabaho itay. Amangan no adda pay laeng idiay salas nga agpumpunas iti tawa ken tugaw. Nasayaat. Babai kadi wenno lalaki? Babai, sir. Awan met ngamin ti immay nag-apply a lalaki. Maymayat koma no lalaki ta napigpigsa a kaduatayo ditoy mansion. Simmangpet kadi ni Daniel? Nangngegko met ti ungor ti luganna itay, sir. Nakitam kadi? Amangan no driverna ti simmangpet. Ay, kua, diak gayam nakita, sir. Saanak met a babayadan a babai, sir. Didak kadi pagaramidan iti dakes? Ania ti pagkitkitaam kaniak? Bastos nga awanan modo? Ay, saan met nga iti kasta, sir. Kayatko koma nga ilawlawagyo no ania ti aramidek iti dayta a rabii. Awan orasko a mangkita iti partnerko, ta busy amin dagiti gagayyemko iti trabahoda. Busy da iti rabii, sir? Kayatko a sawen, busy da. Isu a dida makaumay, ta dida kayat ti agpuyat. Ah, sabagay, dakkel ti maitulongna iti agas ni Nanang ti ibayadna kaniak. Ngem, saanak ngata a maisagmak? Ala, agpanunotka. Pagsaritaanta ti kondisiones nga ibagbagak. Asino ngata ti alaen ni Sir Daniel a partnerna inton Foundation Day celebration? Adu ti gagayyemna a babaknang a mabalinna nga alaen? Nangngegko ti saritaanda ken ni Sir Carl. A diay kano saan unay nga am-ammo ti gagayyemda. Adda ngamin ugalida nga agkakadua a pinnapintasan iti partner. Nalabit a saan ngarud nga empleado ditoy opisina. Sigud met a saan a taga ditoy opisina ti al-alaen ni Sir. Sabagay, kanayon a sabali ti partnerna. Idi napalabas, ket isunsa met ti kapintasan ti partnerna. Taga ano ngata daydiay? Idi umunegda ket taliawen ti amin a bisita, ta nagpintas ngamin. Kumusta ti umuna nga aldaw ti trabahom, anak? Inanusam metten ti nag-housekeeper gapu kaniak. Nataer diay bossko, ngem adda supsupladona, Nanang. Ngem kayatko nga ipaneknek kenkuana a saan laeng a housekeeper ti kabaelak a trabaho. Sayang met ngamin. Ta idi maawatka koma iti trabaho ket nagsakitak metten, ken pimmusay metten daydi tatangmo. Isu a dika nakapan iti interview. Ay, wen ngarud, Nanang. Sayang daydiay nga oportunidad. Ngem saan a bale. Makasarakkanto iti nasayaat a gasat, ta nasingpetka met, anakko. Sapay koma ngarud, ta makabirokakto met laeng, Nanang. Saan met a permanente diay housekeeping a trabaho. Apay a dinamag ni Sir no ania oras kano ti nagtulaganta a panagtrabahom ditoy? Ania aya ti imbagam kenkuana? Awan met, Nana. Dina met dinamag no ania nga oras. Isu a saanko met nga imbaga. Apay kadi? Kasla ket importanteka la unay, ta adda kano pagsaritaanyo. Ania daydiay? Dinamagyo koma kenkuana, Nana. Saanka kano pay nga agawid a dagus inton malem. Urayem a sumangpet. Ania kano nga oras a sumangpet, Nana? Ania ngay ti ammok no ania nga oras a sumangpet? Tallo la nga aldawen ket maangayen ti Foundation Day tayo. Adda kadin partnermo iti dayta a rabii? Ay, saan pay ngamin a dayta ti adda iti panunotko. Ti imbaga ni Papa a no kasano a ngumato ti profits tayo. Diak kayat a masukatanak a kas manager. Adda ammok a pamuspusan. Ania koma dayta a pamuspusan, bro? Mangalatay ti nagturpos iti business administration. Tulongannata nga agtrabaho. Ay, pimmanawto met ngamin daydiay sigud. Ket manipud idin, bimmaban ti kitatayo. No adda aplikante iti dayta a posision, awatek. Adda kenka dayta, bro. No ania ti makitam a pagsayaatanto ti kompania, aramidem. Nakapagpanunotka kadin no mayatka iti ibagbagak? Ti agbalin a partneryo, sir? Ania kadi dagiti kondision? Ikkanka iti igatangmo iti napintas a gown nga aramatem. Agpapintaska. Ken kangrunaanna, edukadaka a sumango. Sige, sir. Aramidek ti imbagayo. Masapul a no adda pagsasaritaan dagiti manakem, saanka a rumamraman. Umisemka laeng no kasapulan. Manakem? Awan kadi ti nakemko idi panagkunayo, sir? Madlaw ti nagadalan ti tao babaen kadagiti balikasna. Tanangem ti panaggargarawmo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ivory, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaturpos iti kolehio ni Ivory, ngem awan pay mastekanna a trabaho. Isu a kapilitan a simrek kas housekeeper iti mansion da Daniel. Gapu ta agkasapulan met ni Daniel iti napintas a partnerna iti maangay a Foundation Day celebration ti kompaniada. Kinasaritana ngarud ni Ivory. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ivory, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Masapul a no adda pagsasaritaan dagiti manakem, saanka a rumamraman. Umisemka laeng no kasapulan. Manakem? Panagkunayo kadi ket awan nakemko, sir? Madlaw ti nagadalan ti tao babaen kadagiti maibbetna a sarita. Isu a tanangem ti panaggargarawmo. Okay. Masurot amin a kayatyo, sir. Laglagipem, dinak ibabain. Diak kayat nga ibagada nga ignorante ti partnerko. Saanak nga ignorante, sir. Simrekak laeng a housekeeper ta kasapulan. Nasayaat no makaawatka. Inkan gumatang iti gownmo. Masapul a presentableka a sumango. Laglagipem a negosiante ken di adal amin a makasangotayo idiay. Adtoy ti ginatangko nga agasyo, nanang. Agyamanak, anakko. Kaskastrekmo pay laeng iti trabaho. Ay, ngem nangalaam iti inggatangmo. Adda inted ni bossko a kuarta. Aramatek kano a paggatang iti gownko. Ngem adda met gownko dita. Apay nga inggatangmo iti agas ti para iti gownmo? Napintas diay gownko, ta inaramatko daydiay idi gala nightmi idiay unibersidad. Diay kadi panangibaga ti dinyo a sika ti kapintasan iti gown? Wen, nanang. Sayang met no saanko nga aramaten daydiay. Insagut daydiay kaniak daydi tatang, idi sibibiag pay. Malagipko pay laeng idi siak ti pinagpilina iti daydiay a gown. Isu nga imbes a gumatangak iti pagardiudko, inggatangko laengen iti agasyo. Adda kadin gown nga aramatem inton Foundation Day celebration? Adda inabangak. Saanakon a nagpadait ta nangina met. Maminsan laeng met nga aramaten. Apay ketdin a saanka nga agpadait? Siak, nagpadaitak. Kakaisuna nga adda pagpadaitko. Amangan ngarud no sikanto ti kapintasan iti gown no magnaka iti carpet. Dayta ti padpadaanak a mapasamak. Diay koma palakpakandak no magnaak iti carpet. Ni kadi lakaymo ti partnermo? Agimon la ketdi no mangsapulak iti sabali a nataer a partnerko. Ania kadi ti imbaga ni Sir kenka? Kasla man napateg unay. Dinamagna no kayatko kano a siak ti partnerna inton Foundation Day celebration ti kompaniada, nana. Ah? Kayatnaka a partner? Ket no di adal amin ti mapan idiay nga okasion? Kasta kadi, nana? Maikariak met siguro a sumango idiay nga okasion. Nagturedka metten a sumango idiay. Wen a, ta adda met rupak, nana. Napadasanyo kadi metten ti timmabuno iti kasdiay nga okasion? Kunayo a nabayagkayon ditoy a mansion. Mangin-insultoka kadi, a? Sinungbatak met laeng ti imbagayo, nana. Ania nga oras a mangrugi ti selebrasionyo, anak? Alas 7 kano, nanang. Ag-make-upak pay, tapno saan a madismaya ti bossko kaniak, no saanak nga agayos a naimbag. Wen a, anak. Masapul a presentable-ka, a. Tapno sipapannakkel a mangipakita iti partner-na kadagiti padana a negosiante. Medyo nakaritak ngarud iti imbagana a saanko kano nga ibabain, nanang. Kasano koma nga ibabainmo kano? Iparitna a basta makisaoak kano kadagiti tattao idiay. Madlaw kano a nababa ti nagadalan ti maysa a tao babaen iti panagsasaona. Kasta ti kuna ti dadduma. Maymayat kano no naulimek. Ngem saanka met nga ignorante. Di adalka met. Ti ammona ngamin ket saanak pay a nakaturpos iti kurso, ta housekeeperak ngamin, nang. Imbagam koma a nakaturposka iti kolehio, anakko. Hello, sir. Nakaawagkayo met? Nakasaganaka kadin? Umayka ditoy mansion, ta agluganka ditoy luganko. Saanmo a liplipatan diay nagsaritaanta a kondision. Wen, sir. Umayakon. Saanko a nalipatan ti kondisionyo. Kartengam, ta dandanin ti oras. Umayakon, sir. Agluganak laengen iti tricycle nga agturong dita. Agurayak ditoy mansion. Saanmo a liplipatan amin a bilinko. Matungpal, sir. Bye! Napintas met ti partner ni Sir Carl. Ngem, awan pay met ni Sir Daniel. 15 minutes pay met sakbay a mangrugi. Asino ngata kadakuada ken ni Sir Daniel ti napimpintas ti partner-na? Maammoantayo no sumangpet ni Sir Daniel a kaduana ti partner-na. Nagbayagda metten. Ammoda nga adda program. Dida pay la ket sumangpet a dagus. Apay nga agapuraka? Ket sumagmamano pay met a minutos. Kayatko ngarud a makita no asino kadakuada ti napimpintas ti partner-na. Napan kadin ni Daniel? Nakitak pay met ti kotsena dita ruar, sir. Apay a di pay la napan? Kasla ur-urayennan sa ti partner-na. Umunaak man laengen. Sumarunodanton iti kunkunam a partner-na. Agpaimportante met daydiay a partner-na. Kastakayon sa a babbai, mabayag nga agrubrubat. Etche! Napanen a masursuron. Ay, daydiay tumet ngamin a babai, paimportante. Sumungad ni Ivory. Ngem, langana ti saan a housekeeper. Nagpintas ketdin a babai. Sayang, ta housekeeper laeng. Mapantayo kadin, sir? Itayka pay koma simmangpet, tapno nasapata a napan. Asideg laeng met ti venue, sir. Mabiit laeng met, ta aglugantayo a mapan. Saantayo met a magmagna. Ala, lumuganka ngaruden, ta mapantan. Magmagna ti oras. Matungpal, sir. Ulitek nga ibaga a dinak ibabainto idiay. Nalawag? Saanak nga agkabaw, sir. Ala, intayon, tapno saankayo a maladaw a kunayo. Aglukaten ti ridaw. Amangan no da Sir Daniel dagitan. Adda ni CEO wenno big boss iti lamisaan. Nagsabat ti kidayna idi makitana nga awan pay ni Sir Daniel iti naisangrat a lamisaanda kada Sir Carl. Naglukaten ti ruangan. Amangan no isun dayta sumrek. Ni Sir nga agpayso. Asino ti kaduana? Wow! Nagpintasan a babai? Asino ngata? Agturongdan iti lamisaan a naisangran para kadakuada kada Sir Carl. Nagpintas ti babai, saan kadi? Wen ngarud. 5 laengen a minutos, mangrugin ti program. Oh, Daniel, nagpintasen ti partnermo. Mabalinkan iti makiam-ammo kenkuana, bro? Sure, bro. Makiam-ammo laeng? I'm Carl. And who are you, miss? Inawatna ti imana. Kaawatan a makisalamano. I'm Ivory Valdez, sir. Nice meeting you, Miss Ivory Valdez. Same here, sir. Nice meeting you too. Take your seat, please. Thank you, sir. Okay toy partnermo, bro. Nagpintas la ketdin. Diay met partner ni Sir Daniel ti ad-adda a kasasao ni Sir Carl. Saan ket a diay partnerna? Makiam-ammo la siguro, a. Amangan no itada laeng met a nagkita. No siak laeng ti partner ni Sir Carl, panawakon, a. Apay koma a panawam? Saan kadi a kinaawan modo ti kasta? Saan kadi a kinaawan modo no ti partnermo ket sabali ti ad-adda a kasarsaritana? Ngem, sisasangoda met amin iti lamisaan, saan kadi? Uray a, kasla awan pategmo iti partnermo no kasta. Kabagianna siguro ti partnerna. Idinto ta itana laeng a makita ti partner ni Sir Daniel. Happy Foundation Day celebration, Big Boss! Kasta met kadakayo. Enjoy your meal. Ninsa met Sir Daniel ti kapintasan ti partnerna. Saan kadi, sir? Nalabit. Maymayat no adda nasayaat a maaramidanda para iti kompania, ngem ti agdisplay nga awan met pakairanudan ti kompania. Ania ti kayatyo a sawen, Big Boss? No adda nasayaat a maaramidanyo para iti kompania, adda met maganabyo. Ngem no awan, kasano koma nga adda met pakairanudanyo nga empleados? Kinablaawam ni Big Boss. Ngem diak maawatan dagiti insungbatna kenka. Adda la ketdi kayatna nga ibuksilan. Mabalin nga agpayso ti nangngegmo nga adda pannakalugi ti kompania, isu a kasdiay ti imbagana. Ngem no maital-oak iti posision, ikarik a dumur-as ti kompania. Awanto la ketdi ti parikut. Ngata? Oh, apay nga agduaduaka? Nalaingak tapno ammom. Panagkunam, ania ti mapasamak iti maysa a negosio no kanayon a maladaw ti empleadona? No siak ti head iti maysa a department, ikkatek ti kanayon a maladaw. Kasano no ikkatendaka? Kanayonka ngamin a maladaw. Kayatko a maammuan no ania ti trabahom iti agdama, miss. Agsipud ta awan pay bakante a serkak a trabaho, maysaak pay laeng a housekeeper iti agdama, sir. Ania? Ulitem man ti imbagam. Husto kadi ti nangngegko? Housekeeper ti trabahom? Ammok a masdaawka, ngem maymayat ti nababa a trabaho, no la ket nadalus. Ngem dagiti adda iti nangato a trabaho, ngem agtatakawda met. Ania ti imbagak kenka? Dinak ibabain kunak. Adda kadi dakes nga imbagak, sir? Excuse me, bro. Mapanak pay iti banio. Ne? Apay a kasla makapungtot a pimmanaw ni Bro Daniel? Awandan ditoy mansion. Awan ngata ti makita ni Sir a sabali a babai. Ta diay pay agtagtagibalay ti innalana a partner. Kasano ngay no maammuan dagiti empleado ti trabaho ti partnerna? Ay, masdaawak ta kinapuyanna ti nagpanunot. Ituloyta man ti saritaanta itay, Miss Ivory. Awan kadi ti naiturposmo? Nalpasak iti business administration, sir. Alaendak koma iti kompania a nag-OJT-ak. Ngem husto met a natay daydi tatang, ken nagsakit ti inak. Isu a diak nakapan iti oras ti interview. Kayatko a maammuan no ania a kompania ti ibagbagam. Asideg laeng ditoy, sir. Adda laeng kayatko a maammuan iti kunam a kompania. Alaek ti contact number mo, ta awagankanto. Okay, sir. Itedko ti kidkiddawen. Apay nga imbagam a maysaka a housekeeper? Imbabainnak. Panagkunak, saan a dakes ti mangibaga iti kinapudno, sir. Saanmo a sinurot ti kondisionko. Saanmo met ngarud a maala ti kuarta a nagtulaganta. Ah, kasta kadi ti aramidyo iti negosioyo, sir? No kasta ti galadmo, awan duadua a marpuog ti negosiom. Malugi ti kayatko a sawen. Dinak man isuro, sika nga awanan ammo. Dinak koma karkariten, Sir Daniel Morgan. Dimo koma ibaga nga awan ti ammok. Addatan iti gate ti mansion. Ala, bumabakan. Ken kayatko laeng nga ipalagip kadakayo, saanak a limmugan ditoy luganyo no saan a dakayo met laeng ti nangibaga. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ivory. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, immannugot ni Ivory nga agbalin a partner ni Daniel iti maangay a Foundation Day celebration ti kompaniada. Binilinna ngarud ni Ivory a liklikanna ti makisao kadagiti tattao iti selebrasion. Idi nagdamag ni Carl ken ni Ivory, naibaga ni Ivory nga isu ket maysa a housekeeper. Nasuron ngarud ni Daniel iti nalimed. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ivory. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Addatan iti gate ti mansion. Bumabakan. Ken kayatko laeng nga ipalagip, saanak a limmugan ditoy luganmo no saan a sika met laeng ti nangibaga. Ti ammok, ket ammom ti makitulag. Saan met gayam? Alangan met a diak sungbatan ti agdamdamag, sir. Saanmo koma nga imbaga a maysaka a housekeeper. Ha? Kayatyo nga aglastogak? Ibagak a maysaak nga executive, uray saan? Kasta kadi? Ania? Ala, bumabakan. Wen, sir. Bastos a lalaki. Agluganak man laeng iti tricycle ta agawidakon. Apay ngay tay partneryo, sir? Nagawiden. Dina ammo a suroten ti bilinko kenkuana. Apay ngamin nga isu ti innalayo a partneryo, sir? Awan ngaruden ti orasko a mangkita iti sabali. Saan met a mabalin a sika. Ha? Ikkam iti narigrigat a trabahona no umay pay ditoy. Narigat a trabaho, kunayo, sir? Tapno inton marigatan iti trabahona, ket uray agikkat kas housekeeper ditoy. Ditakan. Pimmanaw a masursuro. Apay ngata? Ania diay kunana a dina ammo a suroten ti ibagana? Inawagak ti gayyemko a no sadino ket idiay a nag-OJT ni Ivory ket mayat kano ti performance-na. Isu koma ti alaenta ditoy kompania. Ania kadi ti ibagbagam, bro? Saanka a maawatan. Ania nga OJT ken Ivory a sasawem? Business Administration graduate ni Ivory. Ania? Apay ngarud a simrek kas housekeeper? Aplikante iti kompania a pagtrabtrabahuan ti gayyemko. Nabagsak siguro iti interview, isu a simrek kas housekeeper. Adda kano trahedia a napasamak iti pamilia ni Ivory. Isu a nakaala ti big boss da iti sabali nga aplikante. Ha? Ket? Ania koma ita? Adda nakaibaga nga agsapsapul da Sir Carl iti kasukat ti empleado a nag-resign. Empleado ngata met laeng ditoy kompania ti isukatda? Nalabit a siak, ta maysaak kadagiti kabayagan ditoy. Saanmo met a linia ti linia ti nag-resign? Nalaka laeng dagita. Ania't gunggonana ti kinalaingko no saan a siak ti sumukat? Agarup a bulan nga immikkat ti sigud nga empleado. Idi pay koma nga insukatdaka no maikarika iti daydiay a posision. Dinak tagibassiten, Jenny. Agbalawkanto laengen no siakton ti simmukat. No kasta, ita pay laeng, kablaawankan. Congratulations! Apay ngarud a sabali ti katawam a mangkablaaw kaniak? Dimo kadi maawatan ti kayatko a sawen, bro? Kaawatan a nagaget ni Ivory, ta saan nga agpilpili iti trabaho. Ania kadi ti kayatmo nga ibuksilan, bro? Kasapulantayo ti kas kenkuana. Mayat ti performance-na idi nagdamagak iti sigud a nagtrabahuanna kas OJT. Kayatmo nga alaen daydiay a babai ditoy kompania? Pangngaasim, bro. Panunotem koma ti imbaga ni papam. Daydiay kadi ti alaem? Awan kadin ti sabali? Agtalekka koma kaniak. Ikkannak koma iti gundawayko met nga agdesision para iti kompania. Duata nga apektado no bumaba ti birok ti kompania. Ala, tangay agkidkiddawka, pagustuanka. Ngem no dina kabaelan ti trabaho, ikagumaak ti panag-resign-na met laeng. Hello, sir. Nakaawagkayo met? Kasapulanmi ti business administration graduate iti kompania. Interesadoka kadi? Kasapulanyo kunayo, sir? Saan kadi a kukua da Sir Daniel dayta? Wen, ngem adda met karbengak a mang-hire iti staff, ta maysaak met a department head. Okay, sir. Ita met laeng, umayak dita. Damagem iti security guard no sadino ti opisinak. Urayenka. Yes, sir. Thank you so much, sir. Apay nga agdardaraska, anakko? Saan kadi nga inton malem ti ipapanmo idiay mansion? Inawagannak ti maysa a department head iti maysa a kompania, nanang. Bareng makastrekak idiay opisinada. Sapay koma ngarud ta maawatka a kas pangopisina, anakko. Wen ngarud, nanang. Ikararagyo a maalaak koma met. Sige ngaruden, anak. Ikararagko ti panagballigim. Agyamanak, nanang. Sige, panawankayo ngaruden. Wen, anakko. Agan-annadka. Good morning, sir. Good morning. Kayatko a tulongannakami ken ni Daniel maipapan iti parikutmi. Ania kadi a parikut ti kunayo, sir? Nakuna ti CEO a bimmaba kano ti profit ti kompania. Imbaga ti nagdamagak nga expertise mo kano ti mang-handle kadagiti customer service relations ken training coordinator. Tapno makitak amin ti parikut, masapul a makitak dagiti records ken data ti kompania, sir. Wen, miss. Sika ti ag-research ken mangkita kadagiti parikut ken ibirokam iti solusion. Okay, sir. Mabalinko kadin ti sumango iti computeryo? Sige. Agaramidka iti report mo maipapan iti parikut ken solusion. Rugiak a kitaen dagiti reports ti kompania iti kallabas. Ti parikut, ken no kasano a solusionan dagiti problema. Isaganam amin a research mo. Ikabilmo iti maymaysa a file. I-present mo inton madanon ti presentation ken ni CEO. Mabalin a maammuan no ania dagiti na-research mo, miss? Nakitak nga agpayso ti data. Bimmaba iti 20% ti profit ti kompania babaen iti scale dagiti data. Dayta ti na-research ko, ma'am. Ania ti nakitam a makagapu? Adda koneksion ti nakurang a training dagiti adda iti baba, dagiti adda iti customer service relations, ken kinakurang ti training coordination. Anugotan wenno patien ngata dayta ni Big Boss? No kayatda ti makabawi, masapul a maikkan daytoy iti importansia. Masapul nga dayta ti ibagam iti meeting, ken suportaram iti bukodmo a singasing a kas solusion. Tingitingen metten ti board no pumasa. No mayat, aprubanto met ni CEO. Yes, ma'am. Suportarak ti singasingko no kasano a makatulong iti kompania. Pinaayabandak kano ditoy opisinayo, sir. Kitaenyo amin dagiti files. Masapul nga ipakitayo kaniak dagita inton board meeting. No agtultuloy nga awan profit, paserraakon ti kompania. Masukatan ti sabali a klase ti negosio. Boss, ar-aramidenmi ti amin, sir. Adda kaduami ita a mangsuksukisok iti problema. Siguraduenyo laeng a mayat ti performance ti ibagbagayo a kabarbaro a kaduayo. Kuna ni Sir Carl a nalaing kano met, sir. Agsangokayonto no board meeting. Kilatisekto no maikari ti trabahona. Amangan no arkos laeng iti opisina. Kayat ni Big Boss a makita ti expertise mo. Agsasangotayo iti board meeting. Ket ilatagmo kano ti research ken singasingmo. Maymaysa ti nakitak a kangrunaan a rason. Isu a kimmapsut met ti kita ti kompania. Saanka nga upayen, ngem ammok ngamin ti kababalin ni Big Boss. No dina kayat ti presentation ken singasingmo, pag-resignennaka a dagus. Gagangay dayta nga aramid ti negosiante, ma'am. Dida kayat ti empleado, no dida met pakairanudan. Imbag man ta nakitam a dagus dayta. Masiguradom kadi a dayta kunkunam ti makagapu no apay a nagdeteriorate ti kita ti kompania? Masiguradok, ma'am. Amin a negosio, daytoy ti kangrunaan koma a maikkan iti importansia tapno mayat ti taray ti business. Panagkunak, ket nagkammalika a nangala ken ni Ivory kas empleado ditoy kompania, bro. Pagkunam met, bro. Bareng no isu ti makasapul no ayan ti parikut, no apay a nagdeteriorate ti kita ti kompania. Ammona ketdin a kitaen. Ket awan ammona. Pagkunam met nga awan ammona. Simple laeng nga instruction. Ket dina pay ammo a suroten. Daytanto la ketdin. Adda kadin instructionmo kenkuana a dina ammo a sinurot a kunam, bro? Kua, bro. Lipatemon ti imbagak. Ngem patiennak. Saan nga agbayag daydiay nga Ivory ditoy kompania. Makitanto inton agreporttayo iti board meeting. Isu ti pinagtrabaho ni Jenny a mang-research iti ayan ti parikut. Agreportto kadi met dayta nga Ivory inton board meeting? Isu ti naited kenkuana a task. Makita kano no kabaelanna. Siak koma ti nangtedanda iti dayta a task. Nalalaingak. Nabaybayagka a kunam, ngem saanmo a naduktalan ti ayan ti parikut. Saanta pay nga ammo a nagdeteriorate ti kita ti kompania. Ni Big Boss ti nakaduktal. Ditay pay naammuan. Daytanto ketdin agdadamo ti makaduktal? Agsipud ta saan nga isu ti impamaysatayo. Saantayo a nag-research. Ken saan nga isu ti inaramidtayo. Sigurado a mapaay ni Big Boss kenkuana. Makita inton madanon dayta nga aldaw. Ania ti kitkitaem dita laptopmo, anak? Pasaraiso ti kitaem. Agsasaoka pay nga agmaymaysa. Dagiti reportsko dagitoy inton madanon ti board meeting, Nanang. Agsaoak ngamin iti sango dagiti agkakangato a tattao. Ay, kasta kadi. Ala, lalaingem, tapno awan maibagbaga dagiti bossmo kenka. Wen, Nanang, ipaneknekko iti daydiay a Sir Daniel nga adda met ammok. Madi kadi ti ugali dayta a Sir Daniel? Adda pagkasupladona, Nanang. Ngem saanko nga atrasan. Atrasan? Ania ti kayatmo a sawen? Nababa ngamin ti panagkitkitana kaniak, Nanang. Dina ammo nga adda met ammok a dina ammo. Agan-annadka ngarud, anak. Dimo ammo no ania ti adda iti panunotna. Isu nga isaganaak a naimbag, Nanang. Umadanin ti reporting. Madanaganak no saan a balligi ti report ti kaal-alam nga empleado. Sapay koma ta agballigi. Amangan no paypaysuan ni Papam ti imbagana a masukatanta wenno ipaserrana ti kompania. Sukatanna kano ti sabali a negosio. Amangan no ad-adda nga isagmaknaka ti kaal-alam. Kuna ngamin ti gayyemko iti sabali a kompania a napintas kano ti performance ni Ivory. Amangan no iti janitorial ti departamento a nagyananna. Saan nga iti sales department. Addata iti sales ken advertising department. Casual pay met kadi ni Ivory? Saan pay met a permanent? Rumbeng laeng. No saan a husto ti aramidna, mabalin nga ikkaten a dagus. Inton bigaten ti presentation, nakasaganaka kadin? Wen, ma'am. Adda amin ti files iti laptopko. Idiay conference room ti pakaangayan ti presentation. Makaammoka a mangipresent iti research ken reportmo. Adda met ketdi projector idiay. Makitanto amin dagiti adda idiay no ania ti reportmo. Nakasaganaak, ma'am. Sigurado nga adu ti saludsod kenka. Masapul a suportaram amin dagiti isingasingmo a solusion. Nakasaganaak, ma'am. Good luck, Miss Ivory. Madlawko ket saan a pabor ni Sir Daniel kenka. Ni laeng Sir Carl ti kakampim. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ivory, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinatgan ni Daniel ti kiddaw ni Carl a mangalada iti kaduada iti kompania tapno maduktalanda ti makagapu no apay a bimmaba ti kita ti kompania. Inawagan ngarud ni Carl ni Ivory, ta namnamaenna a daytoy ti makatulong kadakuada. Nag-research ngarud ni Ivory maipapan iti records ti kompania. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ivory. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nakasaganaak, ma'am. Good luck, Miss Ivory. Madlawko ket saan a pabor ni Sir Daniel kenka. Ni laeng Sir Carl ti kakampim. Uray awan panagtalekna kaniak, ikagumaak nga aramiden ti namnamaak a makatulong iti kompania, ma'am. Sapay koma ta agballigika. Ti balligim ket balligitayo amin. Sapay koma ngarud ta makatulong ti isingasingkonto, ma'am. Adu la ketdi ti interesado iti panagreportmo, ta agdadamoka ngamin. Ammok nga insaganaandaka iti adu a saludsod. Gagangay ti adu a saludsod no agreport ti maysa a tao, ma'am. Pudno dayta kunam. Nangruna no agdadamo ti agreport. Kitaenda no sadino ti pagpatenggaan ti ammom. Maysaakto a mangtesting no nalaing met laeng dayta nga Ivory. Imbes a testingam, tulongantayo ketdi. Bareng maapresiar ni Big Boss ket dina iparikep ti kompania. Ipakitak a nalaingak tapno makita ni Big Boss nga addaak a nakasagana a sumukat iti nag-resign nga empleado. Ngem no agballigi ni Ivory, kasanon? Mangnamnamaka kadi nga agballigi? Ah, diak mamati. Kayatko met nga agballigi. tapno masalbar ti kompania. No agballigi, daydiay nga Ivory ti maikkan iti pammadayaw. Sapay la koma ta saan nga agballigi ni Ivory. Baliktad met ti ammom. No mangrikep ti kompania, adutayo a maawanan iti trabaho. Apektadotayo amin. Imbag ta nasabatka ditoy koridor. Adda kadi ibagayo, ma'am? Agdardarasak ngamin, ta amangan no adun ti tao idiay conference room. Idiay met ti papanak, ngem dumagasak pay iti comfort room. Umunaak ngaruden idiay conference room, ma'am. Urayennak, ta mabiitak laeng met. Sorry, nga masapul nga agsaganaak, ta siak sa met ti umuna nga agpresent. Sige, umunaakon, ma'am. Magnaak koma iti sabali a ruangan, ta bay-ak nga aguray tapno maladaw a sumrek idiay conference room. Ngem napan ketdin ti danga. Sika ti kaudian a simrek. Napanam kadi? Saanak pay a naladaw, ta saan pay a nangrugi ti panagreport. Mangrugi koma itayen ni Ivory, ngem adda problema iti projector. Napanda nangala iti sabali a projector. Palpak met ti nangisagana iti dayta a projector. Apay a dida nangisagana iti backup? Dayta ti kuna ni CEO itay. Medyo makapungtot. Oh, adda itan ti sabali a projector. Mapanen ni Ivory a mangipakita iti reports na. Makita man ti kabaelanna dayta nga Ivory a mangipresent iti reports na? No saan a nagpalia ti projector, itay pay koma nga inrugina. Palpakto met daydiay a nangikabil. Dina ngata intesting nga immuna. Intestingna kano met, ngem no maminsan, adda dagiti pasamak a saantayo a mapakpakadaan. Kas koma ita, dita innamnamaen a kasta ti mapasamak iti projector. Daydiayen. Inlukatnan ti laptopna. Kitaek man ti laing dayta a babai. Pero apay kadi a kaguram ni Ivory? Apay nga innalam a kas partnermo idi Foundation Day celebration no adda met gayam guram kenkuana? Kagurak, ta dina sinurot ti instructionko. Kas makitayo ti scale ti datos iti napalabas a 3 a bulan, bimmaba iti 20% ti kita ti kompania. Adda met dagiti nag-resign nga empleado. Immalisda siguro iti sabali a kompania. Na-train dagitoy ditoy a kompania. Ngem idi nalaingdan, idiay sabalin a company ti napananda. Nagbalin laengen a kasla training ground daytoy a kompania. Pagkunaam met a nagbalin a training ground daytoy kompania? Saan kadi a simrekda ditoy kas agdadamo? Idi nalaingdan, nag-resign ken immalisdan, sir. Ituloy ti agreport. Kayatko a makita dagiti research mo, Miss Ivory. Yes, sir. Nakitak pay iti employee records nga adda nakurang ti talentona iti customer service relations. Isuda koma ti matutukan a ma-train. Dagiti adda iti baba, isuda koma ti kangrunaan a maikkan iti importansia. Apay koma a dagita adda iti baba ti maikkan iti importansia? Saanmo nga ammo ti sasawem? Mabalin kadi nga urayenyo pay ti palawag ken solusion, sir? Please? Awan pay ti subngat nga agsao. Urayentayo a malpas dagiti reports ken singasingna. Ngem saan nga umno ti ibagbagana, Papa. Apay koma a saan nga umno, ket di pay met nalpas a nagsarita. Ti laeng panangibagana nga ikkan iti importansia dagiti adda iti baba. Ket saanen a nasayaat a denggen, Papa. Urayem a malpas ti presentasionna, amangan no makatulong dagiti singasingna. Ngem no paggastuan ti ibagana, saan a mabalin, Papa. Urayentayo pay ti reportna ken ti singasingna, kunak manen. Dagiti adda iti baba, kasla isuda ti pannakaramay ti company, ta isuda ti sumango kadagiti customers ken investors. Isuda ti mangguyugoy kadagiti tao tapno gumatang ken aginvestda iti company. Babaen iti kasta, umadu ti kita ti company. Kayatmo a sawen, kasapulan ti panang-hire iti trainer? Mabalin a dagiti sigud nga empleado ditoy met laeng ti mang-train kadakuada, sir. Maysa met dayta a liniak, no ikkandak iti chance. Okay. Itedko kenka dayta a trabaho. Sika ti mang-handle iti customer relations. Sika ti training coordinator. Thank you, sir. Ikagumaak nga aramiden amin a kabaelak tapno ma-train dagiti adda iti baba. Wah, sinalbag. Dinutokan met ni Papa a mang-handle iti customer service ken coordinator pay. Makita ni Big Boss nga adda potensialna, bro. Makita a no adda met la pagsayaatan ti kompania iti dayta a babai. Saanka kadi pay a kumbinsido iti inaramidna? Oh, diak man ammo, bro. Nadagsen ti riknak kenkuana. Ay, amangan no dumtengto ti aldaw nga agpakpakaasika kenkuana, bro. Ania? Ania koma ti ipakpakaasik kenkuana? No way! Makitanto. Apay a dika matagtagari? Di man la tiningiting ni Big Boss. Nangeddeng a dagus. Ti kadi panangdutokna ken ni Ivy a kas training coordinator? Agdamagak pay koma. Diay koma maawanan iti isungbat daydiay a babai. Madlawko kenka. Saan a ti pagsayaatan ti kompania ti adda kenka, no di ket ti pannakaital-om iti posision. Siempre, nabayagen dayta nga arapaapko. Ngem saan sa manen a mapasamak gapu iti daydiay a babai. Kumusta ti panag-report-mo, anak? Mayat kadi met laeng ti resultana? Wen, nanang, dinutokannak ti Big Boss a mang-handle iti customer service. Kasano ti kina-housekeeper-mo? Kapilitan nga ibbatak tapno maipamaysak ti trabahok. Agpayso tay kunak a makabirokka met laeng iti sabali a panggedam. Rugiakon inton bigat ti mang-train kadagiti adda iti baba tapno aggunayda iti husto tapno pumintas ti performance-da. No maminsan, matagi bassit dagiti trabahador iti baba, ngem dida ammo a dakkel ti maitulong dagitoy. Wen, nang, naawatan ni Big Boss idi imbagak a dagiti adda iti baba ti pannakaramay ti kompania. Masuronak iti sangkaibagana a dagiti trabahador iti baba ti pannakaramay ti kompania. Kasanotayo ngaruden a boss? Dimo kadi maawatan ti kayatna a sawen? Boss-tayo. Ngem, saan a datayo ti umasideg kadagiti tattao a gumatang ken ag-invest, no di ket isuda nga adda iti baba, bro. Wen a, ta isu ket ngarud ti trabahoda. No maaddaanda iti husto a training ken kapasidad a mangaramid iti pagrebbenganda, umadu nga agpayso ti customer, client, ken investor. Ha? Isu nga imbagana nga isuda ti pannakaramay? Agsipud ta isuda nga agpayso ti aggaraw para kadatayo nga adda iti ngato. Uray addatayo, ngem no awanda, kasano koma nga adda mapastrektayo? Ngem kitaek man no epektibo ti insingasingna a pamuspusan. Mamatiak met iti dayta, bro. No lumaing dagiti adda iti baba, umadu nga agpayso ti makumbinserda a mang-patronize iti negosiotayo. Hello, Manang Donna. Ania kadi ti maipaayko kenka? Apay a dika umay agdalus ditoy mansion? Kayatmo ta ibagak ken ni Sir nga ikkatendaka? Saanen a dita ti pagtrabahoak, Nana. Idiayakon opisina da Big Boss. Ag-janitress-ka kadi idiay? Imbagada kadi dayta kenka? Mangopisinaak idiay, Nana. Sige, ta adu pay ti aramidek. Kasano koma a mangopisinaka a kunam? Damagenyonto laengen ken ni Boss Daniel, Nana. Agpayso kadi ti imbaga ni Ivory nga idiay kano opisina ti pagtrabahoanna, sir? Apay a damagem dayta? Ditoy mansion ti ayan ti trabahom, saan ket a makimarites. Nalawag? Ay, kua ngamin, sir. Kunana a damagek kano kadakayo. Awan pakainaigam tapno maammuam no agtrabaho idiay wenno saan. Ay, sorry, sir. Dinamagko laeng met no pudno. Tay kunakon, awan pakainaigam, ta ditoy mansion ti ayan ti trabahom. Nalawag! Sinalbag daydiay nga Ivory. Imbagananto met a damagek kano. Ania ngay ita? Nabainanak ketdin. Rugiam kadin ti training dagiti nakadestino iti customer service? Wen, ma'am. Kasapulan, tapno sumaranta ken manayonan ti ammoda. Sapay koma ta agballigika. Ikagumaak, ma'am. Babaen iti kasta a wagas, manayonan ti skill da maipapan iti sales talk. Umayonak iti dayta nga imbagam. Sales talk ti kangrunaan koma a paglainganda tapno ad-adu ti maguyugoyda. Dayta koma ti kangrunaan a saguday dagiti adda iti dayta a trabaho tapno naannayas ti taray ti negosio. Rinugian kadin ni Ivory nga isuro dagiti trabahador a nakadestino iti customer service? Wen, Papa. Napan iti ayanda apaman a nalpas ti board meeting. Makitak ket adda potensialna. Apay a diyo napanunot dayta idi? Bimmaba la ket ngarud ti kitatayo, ta saanda siguro a nagtrabaho a naimbag. Agtrabtrabahoda met, Papa. Mabalin a nagtrabahoda, ngem dida inaramid ti husto. Diay kunada a tungpal bilin laeng. Diak ammo, Papa. Ti ammok ket ar-aramidenda ti trabahoda, ta kanayonda met a present. Physically present, ngem mentally absent. Kitaenyo ngamin amin a trabahador. Saankayo la nga nakatugaw iti lamisaanyo. Sumagmamano a bulan nga intrainmo dagiti trabahador iti baba, anakko. Ket adda kadi nagbaliwanda? Wen, nanang. Madlawko ket simmarantada, ta kanayonko ida a tulongan no kasano nga ikumbensir dagiti tattao. Sabagay, iti aniaman a trabaho, no adda ti makuna a moral support ti ngato, nagagetda nga agtrabaho. Kasta ti ar-aramidek, nanang. Oh, apay a nagngangaka a nakakita iti datos ti kompania, bro? Pudno kadi ti makitkitak iti computer? Nakaskasdaaw. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ivory. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kinontra ni Daniel ti insingasing ni Ivory, ngem inanawa ti big boss ni Daniel. Naawatan ni Sir Ramil ti kayat ni Ivory a mapasamak, ket dinutokanna ni Ivory a manghandle iti customer service tapno masuroan a nalaing dagiti empleado. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, nasdaaw ni Carl idi makitana ti datos ti kompania iti computer. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ivory. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Oh, apay a nagngangaka a nakakita iti datos ti kompania, bro? Pudno kadi ti makitkitak iti computer? Nakaskasdaaw. Kitaek man. Ha? Nakita ngata ni Papa daytoy a datos? No naglukat iti computerna, sigurado la ketdi a nakitanan, bro. Sigurado nga agpaayab iti meeting, bro. Urayentayo no agpaayab. Ket padaanantayo dayta, bro. Adda kano emergency meeting tayo, kuna ni sir, babaen iti intercom. Manen? Ania ngata manen ti ibagana? Mapantayo a, tapno maammuantayo no ania ti ibagana. Ayan ngata daydiay nga Ivory? No adda la ketdi ditoy building, sigurado a nangngegna ti paayab babaen iti intercom. Kanayon a makumikom idiay ayan dagiti nababa a trabahador. Bay-am no saan a makaumay. Apay koma a saan a makaumay, ket maysa a training coordinator, nalaing ken nagaget. Nalalaingak a no siak koma ti dinutokanda a training coordinator. Urayem a madanon dayta a tiempo. Inta ketdin idiay conference room. Nangngegmo kadin ti paabiso ni Big Boss? Isu ti imbaga ti maysa kadagiti trainee. Isu nga immayak, sir. Sapay koma ta husto ti atapko. Sige, mapantan idiay conference room. Ania ti kunayo nga atapyo, sir? Sorpresa. Isu a mapantan idiay. Saankayo a maawatan, sir. Ania kadi ti kayat nga ibaga ni Big Boss? Maammuantayonto no apay a nagpaayab. Okay, sir. Intayo ngaruden. Good morning, Sir Daniel. Apay a nagpaayab ni Sir iti emergency meeting? Uray siak, saanko met nga ammo no apay a nagpaayab ti CEO iti emergency meeting. Adda ngata nakabasol? Wenno adda maital-o iti posision? Atapmi ken ni Carl nga adda nakita ni Papa iti computerna. Computer? Saanko met ngamin a kinitkita ti kabarbaro a datos ken scale ti kompania. Nakita ni Carl. Ayan kadi ni Ivory? Ay, saanko nga ammo, sir. Kanayon nga adda iti ayan dagiti nakadestino iti customer service. Ayan kadi da Carl ken Ivory? Rimmuar met itayen ni Carl iti opisinami, Papa. Diak met ammo ti ayan ni Ivory. Nakitak a napan idiay ayan dagiti trainee, sir. Medyo adayo idiay. Isu a maudi la ketdi a sumangpet, sir. Urayentayo ta napateg ti ibagak. Kunakon ket, daydiay manen ti paimportante. Kunam no asino, ta agpauray met. Asino daydiay? Tapno urayen ti boss. Good morning, sir. Good morning kadakayo amin. Good morning, Ivory. Ken kadakayo amin. Agyamantayo unay, ta babaen ti sigasing ken inaramid ni Ivory, dakkel ti nagbaliwan ti profittayo. Nakitayon ti datos, sir? Dayta ti kanayonko a padpadaanan. Ipaserrakko man ti kompania, ta sukatak iti sabali a negosio. Agyamanak ta saanak a nagkamali a nangala ken ni Ivory, sir. Mamatiak iti imbagana a ti adda iti baba ti kasla agpaay a ramay ti kompania, ta isuda ti umasideg ken sumango kadagiti kliente, buyer, ken investor. Pakaragsakak no adda naitulongko iti kompania, sir. Gapu iti naaramidam, saankon nga ipaserra ti kompania. No agtultuloy a kastoy, ngumato amin a sueldoyo. Agtitinnulongkayo tapno ngumato ti kita ti kompania. Okay, back to work. Congratulations, Ivory! Epektibo ti plano ken inaramidmo. Thank you, ma'am. Inaramidko laeng met ti intuyangda kaniak a trabaho. Ita laeng a nakitak a naragsak ni sir. Kadagiti kallabes ket awan pay iisemanna. Kasta kadi, ma'am? Ibagak daytoy kadagiti trainees ko tapno gumagatda met. Ibagak a dandanin ti increase iti sueldo. Dayta ti tagiuray ti uray asinoman nga empleado. Ti increase iti sueldo. Wen nga agpayso, ma'am. Gumaget ti asinoman nga empleado no ngumato ti sueldo. Naragsakka met a simmangpet, anak. Maragsakanak ta pinadayawannak ti boss ko, nanang. Pinadayawan? Ne, ta apay? Epektibo ngamin ti panang-train ko kadagiti trabahador. Ngimmato ti kita ti kompania. Kunakon ket a nalaingka, anakko. Saanka laeng nga agpatingga iti immuna a trabahom a housekeeper. Inanusak laeng met daydiay a trabaho, ta awan pay mastrekak idi, nanang. Napadasak ti simrek iti maysa a mansion. Panunotentan a kasla mansion toy balaytan. Mamatika kadin iti kabaelan ni Ivory, bro? Oh, diak impagarup a ti tinagtagibassitko ket dakkel gayam ti maitulongna iti kompania. Kasano a nagbalin a partner mo? Ken apay a kaguram ti tao? Kua, bro. Kasapulan ti mayordomami ti kaduana nga agtagibalay. Impakadana ken ni Papa ket nangipaskil iti wanted housekeeper. Ket isu ti nag-apply. Apay ngarud nga adda guram kenkuana? Gapu ta nakitak a napintas, kiniddawko kenkuana a bayadak iti daydiay a rabii iti maysa a kondision. Bayadan? Ania a kondision? Ilawlawagmo man, bro. Saan a nagkamali ni Sir Carl a nangala ken ni Ivory kas empleado ditoy. Ngumato met la ngata ti sueldotayo a kas imbaga ni Big Boss. No magustuanna la ketdi ti performance-tayo, apay ketdin a saan? Nabayag bassiten nga awan increase ti sueldo. Agsipud ta maluglugi idi ti kompania, isu nga awan ti increase. Mamatika kadi a ti panagdur-as ti kompania ket gapu iti inaramid ni Ivory? Dakkel ti naitulongna. Gapu iti training dagiti nakadestino iti customer service, gimmagetda amin. Sungbatam man ti saludsodko, bro. Kasano a binayadam a kunam ni Ivory? Binayadak, basta umannugot a partnerko iti daydiay a rabii. Ania met ti kondision nga imbagam? Saan a sumsumngat iti aniaman a saritaan, tapno dida maammoan a housekeeping laeng ti trabaho ti partnerko. Ah, ti kayatmo ket ilibakna ti kina-housekeeperna, kasta kadi? Ay na, bro, kababain. Siak a manager, housekeeping laeng ti trabaho ti partnerko. Ha? Gapu kadi ti panangibagana iti pudno ket kinaguramon? O ket intedmo kadi ti nagtulaganyo a bayad? Saan a, ta dina met ngarud sinurot ti kondisionko. Ha? Nagpuyat a nagtungpal. Ngem saanmo nga inted ti nagtulaganyo? Dika kadi pay agawid? Addaka pay met ditoy building? Agawidakon, ma'am. Adda la ngamin inleppasmi kadagiti trainees. Kablaawanka iti kinasaetmo nga agtrabaho. Agyamanak, ma'am. Uray dakayo met. Nasaetkayo met. Tapno magun-odtayo ti increase. Saan kadi? Wen, ma'am. No awan ti kita, awan ti increase. Mamatiak iti imbagam. Ala, inta ngaruden. Agawidta metten. Ita man pay a makitaka nga aginum ditoy barnok ti mansion. No dakayo ti adda ti kinatulagna, ket dina inaramid ti nagtulaganyo, itedmo kadi ti gatad a nagtulaganyo, Papa? No dina inaramid ti nagtulagan, apay koma nga itedko? Kua ngamin, Papa. Kuna ngamin ni Carl a kammali ti inaramidko. Adda kadi kinatulagmo? Dina kadi inaramid, ket saanmo met nga inted ti nagtulaganyo? Adda, Papa. Ni Ivory. Ivory? Kasano koma? Ilawlawagmo man. Idi nakitak nga agdaldalus ditoy mansion, nakitak a napintas. Imbagak a bayadak ti orasna a mangpartner kaniak idi founding anniversary celebration. Ngem adda kondision, Papa. Ania dayta a kondision? Masapul a saan a maammuan ti asinoman nga isu ket housekeeper laeng. Ngem imbagana ketdin ken ni Carl a housekeeping laeng ti trabahona. Oh, mabiit laeng. Sublianka no madamdama. Tinulaganyo a bayadanyo ni Ivory, sir? Apay nga addaka dita a dumdumngeg iti saritaanmi ken ni Papa? Imbaga ni boss nga umayak mangyeg iti danum, sir. Nangngegko met laeng ti saritaanyo. Saanka a makibibiang iti saritaanmi. Nagdamagak laeng met, sir. Masdaawak a, ta nagmayat gayam a pabayadan ni Ivory. Ania? Ngem awan ti dakes nga inaramidko kenkuana. Partnerko laeng idi anniversary. Ituloyta man ti saritaanta itay. Kayatmo a sawen, gapu iti panangibagana a housekeeper, saanmo nga inted ti nagtulaganyo? Wen a, Papa. Ta dina met sinurot ti kondisionko. No pinagtrabahom ti maysa a tao, rumbeng a bayadam. Saan a mabalin a tenglem ti wayawayana nga agsao. Nangruna ket pudno ti imbagana. Kinalanggong ti inaramidmo. Papa. Pinuyat ken tinaktakmo diay tao. Agyamanka a ta nasingpet. No dadduma laeng, mabalinnaka nga idarum. Ta kasla inallilawmo. Apay koma nga inallilawko, Papa? Dina ngarud tinungpal ti kondisionko. Saan kadi a ti binayadam ket ti panagpuyat ken ti panangkaduana kenka? Saan ket a diay panangikaemna iti ngiwatna? Naawatam? Langam ti napuyatan, bro. Adda kadi parikut? Diak man nakaturturog a nangpampanunot iti imbagayo ken ni Papa. Ania ti imbagami a kunam? Ti maipapan iti ibayadko koma ken ni Ivory. Agpadakami kadi iti kapanunotan ken ni Papam? Kasta ngarud, bro. Ay, naamirisko a madinsa nga agpayso ti inaramidko. Panunotem, bro. Nagpuyat diay tao. Kinuyognaka. Ta dayta ket ngarud ti nangbayadam kenkuana. Pinagawidko pay idi makadanonkamin idiay mansion. Saankon nga intulod idiay balayda. Ania? Pinagawidmo iti rabii nga agmaymaysa? Kasano no naisagmak iti dalan? Gapu iti pungtotko. Pinababak iti lugan. Bimmaba met nga is-isu. Grabeka, bro. Nalipatam a babai diay kaduam iti lugan. Mabalin kadi nga agsaritata, Ivory? Madamatan nga agsarsarita, Sir Daniel. Ibagamon, ta adda pay impaaramid ni Sir Carl. Oh. Atoy. Awatam daytoy nga envelope. Ket sorry iti inaramidko kenka. Ania ti linaon ti sobre, sir? Ken apay nga agsursorikayo kaniak? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ivory, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ivory, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Madamatan nga agsarsarita, Sir Daniel. Ibagamon ta adda pay impaaramid ni Sir Carl. Oh. Awatem daytoy nga envelope. Ket sorry iti inararamidko kenka. Ania ti linaon ti sobre, sir? Ken apay nga agsursurikayo kaniak? Ni, Inkabilyo metten iti bagko ti sobre. Imbilangko nga utangko dayta kenka. Ha? Kaano kayo a nakautang kaniak, sir? Nalipatam kadin ti rabii nga innalaka kas partnerko? Nalipatakon daydiay, sir. Empleadoak metten ditoy kompaniayo. Pudno ti imbaga ni Papa a nataktak ken napuyatka iti panagtulagta. Nabayadanka, ngem iti maysa a kondision. O, sige, agsaritatanto manen. Pimmanawen. Intedna ti imbagana idi a pagbayadna kaniak. Adda nakitak nga inyawat ni Sir Daniel ken ni Ivory. Ania ngata daydiay? Inyawat, kunam? Kasano koma nga ammok ket saanko met a nakita? Saan koma nga awaten ni Ivory, ngem inkabil ni Sir iti bagna. Amangan no incentive ni Ivory, gapu ta nasayaat ti performance-na. No adda incentive-na, masapul nga amintayo koma. Ti incentive ket maited laeng iti maikari a maikkan. Apay, saantayo kadi met a maikari? Isu ketdin a kabarbaro nga empleado ti maikkan? Inka damagen ken ni boss. Malagipyo kadi ti napasamak idi founding anniversary ti kompania, Nanang? Ania a napasamak, anak? Diay ngay saan a panangted ni Sir Daniel iti imbagana a tangdanko a nangpartner kenkuana. Lipatemon, ta inikkannaka met idi iti igatangmo iti gown, ngem saanka a gimmatang, ta adda ket ngarud gownmo. Intedna itay malem, sakbay ti panagaawid, Nanang. Ha? Apay a dina pay la inted idi? Ken pinagawidnaka pay a sipupungtot a kunam? Diak ngarud maawatan, Nanang. Diak koma awatenen, ta agtrabtrabahoak metten idiay kompaniada. Ngem inkabilna met iti bagko. Nagsorry pay sakbay a pimmanaw. Immasenso ti kompania manipud limmaing dagiti adda iti customer service. Nakurang ti performance dagiti adda iti customer service idi. Isu a bimmaba ti profit, Papa. Nalaing ni Ivory. Mayat no isunto ti kaduam a mangimaton iti kompania. Ket sapay koma ta agbayag kadatayo, Papa. Adda kenka ti remedio no agbayag wenno saan. Ay, idi damo, adda gura kenkuana. Ngem ita, sabalin ti mariknak kenkuana, Papa. Adda panagayatmo kenkuana, kasta kadi ti kayatmo a sawen? Kasta ngarud, Papa. Saan a dakes, ta nataenganka metten. Imbag daydiay ta ammona a kitaen ti pagsayaatan ti kompania. Mabalin kadi nga ikabilmo daytoy a sabong ken chocolate iti lamisaan ni Ivory? Sir, sabong ken chocolate? Ha? Apay a masdaawka? Pakikabilmo man. Mabainak ngamin. Sige, sir. Ikabilko iti lamisaan ni Ivory. Agyamanak unay. Sige, ta mapanakon iti lamisaanko. Sir. Ha? Maymayat no tunggal agawid ket itulodyo idiay balayda. Ha? Mabainak met. Ngem padasek nga iturtured. Apay koma a mabainkayo, sir? Saanyo met a pagaramidan iti dakes? Apay dayta awitmo a sabong ken chocolate, bro? Isagutko man iti balasang, bro. Bareng no maaddaanak metten iti katakunaynay iti biag. Ha? Asino a balasang ti pangisagutam, bro? Diay numero uno a kaguram. Ha? Awan met ti kagurak a balasang, bro. Awan kadin ti guram ken ni Ivory? Ha? Ay, awan ti gurak kenkuana, bro. Nasayaat met a no awanen ti guram kenkuana. O, sige, ha. Ta ipanko man iti isagutko kenkuana. Ay, sinalbag. Apay a timmulad pay dayta a Carl a mangsagut iti sabong ken chocolate? Sa pay agpada ti isagutko ken ti isagutna. Good morning, sir. Adda met sabong ken chocolate-yo. Pakikabilmo man iti lamisaan ni Ivory. Areglado, sir. Yegmo, ta ikabilko. Agyamanak. Obserbaram man no ania ti reaksionna inton makitana. Areglado, sir. Dayta la gayam. Sige ngarud, ha. Panawanka pay. Amangan no madanonnak ni Ivory ditoy. Sorpresak dayta kenkuana. Apay ngay, adda met sabong ken chocolate iti lamisaan ni Ivory? Kitaek man ti note a naikabil iti ayan ti ribbon ti sabong. Basaek ti naisurat. Patpatgek a Saniata. Sapay koma ta nasalun-atka a danonen toy nanumo a sagutko. Toy dumawdawat iti pammakawan. Daniel. Apay nga iggammo dayta sabong ken chocolate nga inkabilko iti lamisaan ni Ivory? Sabali daytoy. Inted ni Sir Carl daytoy nga ikabilko kano iti lamisaan ni Ivory. Agpada laeng. Ha? Apay nga agpadada? Ken apay a saanmo nga inkabil? Agpada met laeng dagiti sabong ken brand ti chocolate. Saanko koman nga ikabil ket. Uray agpadada, apay a saanmo nga ikabil? Rumbeng nga ikabilmo koma lattan. Sige, ta mapanko ikabil. Ay, kukuak koman ket ti chocolate. Adda metten chocolate nga inted ni Sir Daniel ken ni Ivory. Oh, bro. Adda kadi ni Ivory idiay opisinada? Saanakon a simrek, bro. Inyawatko ken ni Wilma, ta isu ti mangikabil iti lamisaan ni Ivory. Agpadata iti insagutta a sabong ken chocolate. Ania? Sinagutam met ni Ivory? Napanka kadi idiay opisinada itay? Wen, ngem ni Jenny ti nangtedak, ta isu ti mangikabil iti lamisaan ni Ivory. Kunak man no kaguram ni Ivory, bro. Kua, bro. Naamirisko nga awan ti basolna kaniak. Ha? Dua a sabong ken chocolate? Agpadpadada pay. Kitaek man ti note a nakasurat. Naggapu kada Sir Daniel ken Sir Carl. Ni Sir Daniel ti immuna a naam-ammok, ngem binastosnak. Ni met Sir Carl ti nangala kaniak kas empleado ditoy. Nagtulagda ngata a nangted iti sagut? Apay nga agpadada iti inted? Congratulations, Ivory! Asino kadagiti dua ti nagasat dita pusom? Ha? Ay, diak ammo, ma'am. Nagtulagda ngata, ta apay nga agpadada ti inted? Nairana la siguro, ta immuna ni Sir Daniel a nangted ngem ni Sir Carl. Maymaysa siguro a shop ti naggatanganda iti sabong, isu nga agpada. Nagpipintas dagita sabong nga inkabilmo iti flower vase, anak. Ay, wen ngarud, nanang. Adda pay chocolate ditoy no kayatyo ti mangan. Ket apay ngarud a kasla mariribukanka? Naggapu dagitoy kada Sir Daniel ken Sir Carl. Ha? Agpadada kadi nga agrayo kenka? Ay, saanko a maawatan, nanang. Ni Sir Daniel ket dumawdawat iti pammakawan. Idinto ta ni Sir Carl ket awan basolna kaniak. Isu ti nangala kenka a kas empleado iti kompania da Sir Daniel, saan kadi? Wen ngarud, nanang. Ay, matikawak a talaga kadagidiay a dua. Apay a naggiddankayo pay ken ni Sir Daniel a nangsagut ken ni Ivory, sir? Saanko nga ammo a sinagutan met gayam ni gayyem Daniel. Agkaribalkayo kadi iti maymaysa a babai, sir? Dakes kadi? May the best man win a kunada, saan kadi? Sabagay, agpadakayo met a single. Ni Ivory ti makaikeddeng dita, sir. No asino man ti sungbatanna kadakami, isu ti nagasat. Sapay koma ta awan ti agsaksakit ti nakemna kadakayo. Sapay nasingedkayo nga aggayyem. Pannakairanrananan a maymaysa ti pagduyosanmi a dua. Damagko nga agduyoskayo ken ni Carl ken ni Ivory. Wen ngarud, Papa. Natataerak ngem ni Carl. Ngem ni Carl ti nangala kenkuana nga empleado iti kompania. Ngem kukuatayo met ti kompania. Uray kukuatayo, ta saan a nakastrek no awan ni Carl. Ikagumaam ketdi ti agballigi. Saanka a paatiw ken ni Carl. Wen, Papa. Ngem kasano no ni Carl ti ay-ayatenna? Masursuro ti ayat no makita ti babai ti kinapudno ti lalaki nga agarem. Adda kenka daytan, iho. Agsiglatka man met. Pangaasim koma ta sungbatanakon, Ivory. Diak kayat ti makasakit iti tao, Sir Carl. Kayat kadi a sawen dayta a dimo saktan ti riknak? Sungbatannak kadin? Saan nga iti kasta, sir. Utangko ti panagtrabahok iti kompania da sir. Ngem saan koma nga isu ti makagapu tapno agsubalitak babaen iti ayat. No aniaman ti banagen ti idardariragko, awatek a sipupuso. Raemek ti kinamannakaawatyo, sir. Iti dayta a kinasingpetyo, ikararagko a makasarakkayo iti maikari iti panagayatyo. Oh, sir. Apay a nalpay ti abagayo? Ania kadi ti napasamak? Naggapuak dita ayan ni Ivory. Apay ngarud a nalidaykayo, sir? Naragsakkayo koma. Sige, panawanka pay ditoy. Adda pay papanak. Ha? Naliday a naggapu iti ayan ni Ivory. Binasted ngata ni Ivory. Oh, apay a kitkitaem ni Sir Carl a pimmanaw? Kua. Naliday ngamin a naggapu dita ayan ni Ivory. Amangan no binastedna. Binasted? Pagkunaam met a binastedna? Kasano? Ket nalpay ti abagana a nakalidliday ti langana a naggapu iti ayan ni Ivory. Lumugankan, ta itulodka idiay balayyo. Agluganak laengen iti tricycle, sir. Umayka ketdin, Miss Ivory. Saanmo koman a lagipen diay panangpaulogko kenka idi iti kotse. Please, pakawanennak. Napakawankan, sir. No kasta, agluganka ngaruden no agpayso a napakawannak. Sige man laengen. Agluganakon tapno dimo met kuna. Kaduak ni Sir Daniel, Nanang. Ay, imbag man ta nakaumaykayo ditoy nanumo a balaymi, sir. Dinak koma awagan iti sir, Nana. Dawatek ti pammalubosyo a kanayonak nga umay ditoy balayyo, Nana. Adda kadakayo dayta, barok. Maanusam la ketdi a kanayon nga umay ditoy balaymi. Maanusak, Nana. Dawatek manen ti pammalubosyo nga ikagumaak a pasungbaten ti anakyo. Ha? Saan a siak ti mangeddeng no sungbatannaka ti anakko wenno saan, barok. Isu nga ipakadak, Nana, ta bareng matulongannak iti anakyo. Napudnoak iti anakyo, Nana. Sabalika met, ta ikagkagumaam nga ay-ayuen ni nanangko. Masapul a sungbatannak, ta no saan, diak ammo no ania ti mapasamak kaniak. Ania koma ti mapasamak kenka, Abel? Diak ngarud ammo. Isu a sungbatannak metten a. Ania pay ti pammaneknek nga aramidek tapno sungbatannak? Ikarim kadi a dinak paldaangen? Ikarik iti batogko a langit, Ivory iti biagko. Sige man laengen. Agyamanak la unay, Ivory. I love you, Ivory. I love you too, Daniel. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ivory, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Mary Jane Castro, Emily Calica, Virgie Pecley, Roger Ramirez, ken toy pagayamyo, Joffer Anas Basi. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Pecley. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Efeso Kapitulo 6, bersikulo 1 ken 2. Dakayo nga annak, agtulnogkayo kadagiti nagannak kadakayo, ta daytoy ti maiparbeng nga aramidenyo. Dayawem da amam ken inam, kuna ti umuna a bilin a napakuyogan iti kari. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Puorakto pay daytoy a balay. Ania, Manong? Ania diay bagbagam? Puorak daytoy a balay, kunak! Malaskayo iti biagko. Apay manen a kasta ti bagbagam? Malaskay ngarud iti panagbiagko. Ay, sika ketdi met. Awan pay maitultulongmo ditoy balay. Dayta la agin-inum ti ar-aramidem. Ita, kasta ti ibagam? Ay, ipulongka kada nanang ken tatang. Inkay ipulong a. Puro kay amin malas. O, kitaem man lakay. Nagbiit nga immadu dagiti manok a tarakenta. Wen ngarud, baket. Biag laeng dagitoy idi. Ngem ita, ay na, nagdadakkel ken naglulukmegdan. Grrrr! Laokam iti feeds dagiti ipakanmo tapno nabiit. Nanang! Tatang! Apay a kasdiay metten ti ibagbaga ni Manong? Apay manen? Ania manen ti ibagbagana? Puoranna kano daytoy balay. Malastayo kano ngamin iti biagna. Ania? Ay, marurod manen a. Ta saanmi nga inikkan iti kuarta. Dumawdawat ngamin ket. Ngem awan maitedmi a kuarta kenkuana. Ay, wen gayam, Digna. Inkanto man gayam alaen ti pensionmi. Apay koma ngamin nga ikkanyo iti kuarta ni Manong ket artek met. Igatangnanto met laeng iti arak. Isu ngarud a binagbagaanmi pay. Isu a nakaunget. Ket daydiay, rimmuar. Nakaam-amak met ti kasdiay nga ibagbagana, Nanang. Kasano ngay no paysuenna? Pare, ania ngay ngarud ti aramidentayo ditoy pagiistambayantayo? Agngangngangatayo lattan. Ay, awan ngarud kuartak nga igatang iti isiattayo. Ne, kunak man no dumawatka kada nanang ken tatangmo. Marurodak. Awan kano kuartada. Imposible nga awan. Ket no agpenpensionda. Nagimut ngarud dagidiay a lakay ken baket. Ay, agurayta a iti sabali a barkada. Ta bareng adda kuartada. Sapay madi ti riknak no diak makasiat. Napudot ti ulok, sika. Ay, naalakay. Awan met laengen ni Baldo. Manon nga aldaw a sana nagaw-awid. Ay ket, bareng nagawid a idiay ayan ti pamiliana. Ngata, ken no kanayonda nga agapay ti asawana gapu iti kinaartekna. Dinan sa pay supsuportaran dagiti annakda ken ni Lia. Kasano a masuportaranna ket dagiti met bisiona ti paggasgastosanna? Hey, baket? Isun sa met dayta magmagna nga agdiwer-diwer. Ay, isu nga agpayso. Inka sabtaen, ta amangan no matuang ket maitupa ti ulona. Sige. Ay, Baldo! Ay na, nabartekka manen. Awan bibiangmo a laklakayan. Inayadem ti magna. Amangan no maipadugmamka. Ala, kumpetka kaniak. Diak kayat. Nay, nay, nay. Apay ngay nga iduronnak? Adaywannak, ne. Adaywannak! Ditoy metten semento ti nagturogan ni Baldo, lakay. Amangan no agsakit. Naglamiis dayta semento. Ay, ket ibagkattan a. Ket no nagdagsen? Ay, duata ngarud a mangbagkat. Sige. Ditaka ulo. Ay. Ta idiayak saka. Agbilangak iti tallo. Maysa, dua, tallo. Oops. Ay, nadagsen, ay, diak kabaelan. Ay, anay ko, anay. Apay ngay ni Batam? Ay, nakapsut ngarud ti imakon a mangbagkat. Ay, ap-apanta lattan daytoy nagturoganna. Ta nay, saanta met a mabagkat. Sige. Inka ngarud mangalan iti ap-apta. Wen, lakay. Ken mangalaka iti danum, ta baniosanta, tapno mausawan a dagus. Ne, asino daytoy nakaidda ditoy semento? Ha? Ni Manong Baldo? Apay a nagpuraw met ti rupa ken bagina? Ay, binaniosanmi ken ni tatangmo. Pinulbosak tapno mausawan. Apay, nabartek manen a nagawid? Ay, pirmi a bartekna. Ay na, damdamagen ni baketna itay, ta nasabatko. Diay kano itedna a sustento kadakuada. Awan kanon balon dagiti annakda a mapan idiay eskuelaan. Ay, kaasida met dagita nga ubbing. Saan kano met ngaminen nga agaw-awid ni Manong Baldo. Binaybay-annan sa metten ti pamiliana. Ay, bay-am ta inton mausawan, kasaritami ken ni tatangmo. Sige, ditana pay la ngarud semento a maturog. Total, adda met ap-apna. Innak iluto daytoy ginatangko a pangmalemantayo. Wen, anakko. Apay, saan pay a nakariing ni manongmo a Baldo? Saan pay met, tatang. Ririingek itay, ngem inungtannak pay. Umunatayon a mangan, ta masapatayo a maturog. Makaammonto metten a ni Baldo inton agriing. Wen, nanang, adu met ketdi daytoy sidaen a mabati kenkuana, a. Tatang, nanang, mangmangngegyo kadi daydiay? Ania daydiay? Awan met mangngegko. Adda agkikiak a manok dita ruar. Agsisinnippitdan sa manen a. Yakar koma inton bigat tay kawitan. Isu ket ti mangsipsippit kadagiti upa. Ni, adda manen nangngegko. Saan ngata nga... Nga ania? Amangan no adda met mangtiltiliw, nanang. Ket no nakakulongda, ken adda da Brownie ken Blackie idiay ruar no adda mangtakaw kadagiti manok. Ta ulanda a. Ni pay Blackie met ti kunam. Kumagat daydiay nga aso. Lakay, awan metten ni Baldo ditoy nagturoganna. Nariknana siguro a nakaidda idiay semento, isu nga immakar. Ket immakaranna ngay? Adda laeng dita dayta. Inta ket maturogen. Ket no saan pay a nangan? Ay, danagmon aya. Mapanto latta mangan idiay kusina. Inta ket maturogen. Ta nay, rabii unayen. Ne, kunak no saankan nga umay, pare. Kasano a diak umay ket adda awitko a pulutan? Duan sadiay tiniliwmo a manok, a. Naglulukmeg pay, a. Bilibak a talaga kenka, Pare Baldo. Partienyo na. Ay, ket wen a, partienmin. Ngem, asino ngay ti akinmanok kadagita? Da tatang ken nanangko. No saandak nga ikkan iti kuarta a paggatangko iti arak, ibusek dagiti tarakenda. Nay, apay ngay, lakay? Kasla kurang met dagita manok. Ay, bilbilangak ngarud. Kasla kurang iti dua. Awan diay upa a nalukmeg, ken nangisit ti sakana. Ken diay maysa a kawitan, awan. Pudno diay imbaga ni Digna. Adda nangtiliw idi rabii. Ay, unay metten. Data pay met ti tinakawanda. Ay, asino ngay ngata ti nangtakaw kadagiti manokta? Ay, awan konsensiada. Nagmadi ket nga ugalin dayta. Tatang, nanang, ni Manong Baldo, nakaturog idiay igid ti kalsada. Ania? Ay, intayo kitaen. Ay, amangan no madalisan. Ay, intayon a. Pagtitinnulongantayon nga iyawid. Sapay mapanak koma agtrabaho. Ay. Awan met sabali a maayabantayo a mangyawid. Apay ngamin a kasta ti aramid dayta a tao? Agbartek iti kasta unay. Paturayenna a saan a makaawid gapu iti kinabartekna. Dida koman bibiangan. Adda iwandak, ne. Ay, dimo iwalin ni nanangmo a. Ta banbaniosannaka tapno mausawanka. Ay, nagkuna nga baniosandak. Ay, apay, dimo ammo a nakaturogka idiay igid ti kalsada gapu iti nakaro a bartekmo? Adda pay manok, Tatang? Adda pay? Ta apay? Innak manen mangtiliw iti pulotanenmi, eh. Ania? Sika ti nangtiliw kadagiti mapukpukaw a manokmi ken ni nanangmo? Dida gayam ikkan iti kuartak. Ay, nangngegmo, lakay. Isu gayam ti nangala kadagiti manokta. Unayka metten, barok. Ammom a padpadakkelenmi dagidiay ken ni nanangmo. Ta imbag la a sidaentayo, ta awan ngarud ti maigatang iti karne. Inka ketdin tiniliw nga impapulotan kadagiti barkadam. Agtarakenkayo manen, a. Apay problema dayta? Ay, Baldo, dimon sa pay sarsarungkaran ti pamiliam. Kasanon ti panagbiag dagiti agiinam? Ken ditoyka met la balayen. Adda met balayyo iti pamiliam a. Diak kayat idiay. Ta puro da problema. Imbag ditoy ta mangan la ti aramidek. Awan problemaek. Ay, madi ti kasta, Baldo. Sika ti ama iti pagtaengan. Rumbeng a sika ti agtrabaho para iti pamiliam. Adu la amin dayta nga ibagbagayo. Ay. Kasano dagiti annakyo? Dadakkeldan. Makaammodan iti biagda. Ay, sakit a talaga iti ulo daydiay a Baldo. Ay, wen ngarud, lakay. Maasianak iti pamiliana a binaybay-anna. Saan a bale, mapankonto man ida bisitaen. Ta mangtedak iti bassit a tulong kadakuada. Ay, konsumision a talaga ni Baldo. Ay, ne, ni met Digna dayta simmangpet. Naalana ngatan diay pensionta. Ay na, nagatiddog ti pila idiay pagalaan iti pensionyo, Tatang, Nanang. Ket naalam met laeng. Wen a. O, adtoy ti pensionyo, Tatang. Ket daytoy met ti kuartam, Nanang. Ay, addan igatangta iti agas ken gatasta, lakay. Daytoy met naalak a pensionko. Mapanko ited a tulong iti pamilia ni Baldo. Ay. Dakayo pay ti mangted iti tulong, imbes a daydiay a padre de pamilia ti mapan agtrabaho para kadakuada. Ammom la ngaruden ti kinairesponsablena. Ay, napananna ngata manen ngay? Ay, wen gayam, Nanang, Tatang, bantayanyo dagiti tarakenyo a manok. Ta amangan no ibusennan nga ipapulotan kadagiti babarkadana. Nasukatan met laengen dagiti manok nga impapulotan ni Baldo kadagiti barkadana, lakay. Nagbiit a dimmakkel dagiti piak. Ay, ikkantan iti kandado daytoy kulonganda. Tapno saan manen a tiliwen ida ni Baldo. Dayta met ngarud ti pampanunotek. Narigaten no ibusenna nga ipapulotan kadagiti barkadana. Ay. Baket? Ni met Baldo diay rimmuar dita balay. Agap-apura a pimmanaw. Ay, aniaman ngatan ti napanna inlibas nga innala? Ha? Baket? Tay pensionta? Ha? Ay, wen, ay, sapay imparabawko laeng iti kabinet. Agiinumtayo manen a no kasta, Pare Baldo. Mano a botelya toy arak a ginatangko, kunam man? Nangalaam ngay iti kuartam nga inggatangmo, pare? Diyon problemaen dayta. Basta agiinumtay kadi. Uy, nasiglatka talaga, Pare Baldo. Nasiglatka nga agbirok iti kuarta a pagiinumtayo. Bilibkamin kenka, Pare Baldo. Sika a talaga ti kanayon a bida. Nasakit ti ulok, a. Addan sa pay nabati nga arak ditoy bagik. Ne, sadino ti pagnaan nga agawiden? Paradaan sa met daytoy ayanko. Nagadu ti estudiante nga agur-uray iti lugan. Ay sus, nayaw-awanak san. Ew, ala, nagangot dayta a tao, nagbangsit. Nabangsitak kano. Umadayoka man ditoy, sika, lakay. Ne, sika ni Mika nga anakko. Apay a kasta ti panagsasaom kaniak, ket siak ni tatangmo? Awan ti tatangko nga iresponsable, mammartek, ken dina ammo a suportaran ti pamiliana. Ania? Tatangmo dayta, Mika? Ha? Binaybay-annakami dayta a tao, ta mas pinilina dagiti barkadana. Kasta ti ama. Ha? Diak bigbigen nga ama dayta. Anakko, dinak koma met pagsasawan iti kasta, a. Dika umasideg kaniak, kagurguradaka. Aminkami nga agkakabsat, binaybay-annakami, isu a kagurguradaka. Aglugantayo, Mika! Maladawtayo idiay school! Anakko! Ay, unayen. Anian daytoy a naaramidko iti pamiliak? Tay kunada ngaruden, Baldo, saanmo nga ikkan iti sakit ti nakem dagiti nagannakmo. Tapno saanto met nga iparikna dagiti agbalin nga annakmo dagiti impalak-ammo a rigat kadagiti nagannakmo. Balasang gayamen diay inauna nga anakmi ken ni baket, Tatang. Ay, gapu ta dayta la agbarbartek ti ar-aramidem. Dimon ammo a dadakkelen dagiti annakmo. Nagsakit, Tatang. Nagsakit a pagsasawannaka ti anakmo iti nagsasakit a balikas. Ay, kastakami met ken ni nanangmo. Kasta met ti marikriknami tunggal pagsasawannakami. Pakawanendak koma, Tatang. Tunggal takawem dagiti tarakenmi a manok, nasakit ti nakemko. Ay. Nagadu gayam ti basolko, Tatang. Isublim diay innalam a pensionmi ken ni nanangmo. Wen, Tatang. Agbirokak iti trabahok ket bayadak dagiti nalala kadakayo. Agtrabahoak tapno makasubliak iti pamiliak. Ti padre de pamilia, dina koma baybay-an ti pamiliana. Agbalin koma a responsable nga ama tapno ipagpannakkelto dagiti annakna. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.